Биһиги комплекснай кииммит иһинэн микрореабилитационнай киин үлэтин саҕалаан эрэр. Бу туох киин диир эбит буоллахпытына, бу инбэлиит оҕолоох доруобуйатынан хааччахтаммыт оҕолоох ыаллар оҕолорун реабилитациялыыр киин, дьиэҕэ тиийэн реабилитациялыыр киин. Биһиги үс хайысханан үлэлиибит. Айаннаах реабилитация диэн ол эбэтэр нэһилиэктэргэ баар Инбэлиит оҕолоох ыалларга дьиэлэригэр тиийэн оҕону көрөргө-истэргэ үөрэтэбит. Уонна дьиэтээҕи микрореабилитация диэн ол аата биһиги бу Майа уонна Аллара Бэстээх нэһилиэктэригэр олорор ыалларбытыгар тиийэммит эмиэ оҕону көрүүгэ-истиигэ уонна бэйэбит оборудование уларсабыт. Ол оборудованиены хайдах туһанарга төрөппүтү үөрэтэбит, сүбэ-ама биэрэбит уонна үһүс хайысхабыт Куйаар ситимин туһаныы үлэҕэ диэн баата социальнай ситимнэри туһанаммыт биһиги төрөппүттэргэ, биһиги специалистэрбит Телеграм, ВКонтакте, на WhatsApp сообществолары тэрийэннэр манна видеоуроктары, мастер-класстары оҕону хайдах көрөргө үөрэтэргэ угуохтара уонна вебинардары ыытыахпыт. Тоҕо маннык микрореабилитационнай киин аһылынна диир буоллахпытына, төрөппүт эрэ барыта оҕотун ыраах киин сирдэргэ эмтэтэ илдьэр кыаҕа суох. Ол иһин бу төрөппүккэ көмө буолар сыалтан бу маннык киин аһылынна.